Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte no mós Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Seksaun Tránzitu Nasionál, foin lalais ka iha loron 28 fulan Marsu tinan 2025 liubá, hasai ona sirkulár ida hodi bandu transporte públiku atu labele para liu minutu 5 hahú kedas husi área Rotunda Comoro to'o iha ponte B.J. Habibie, Dili. Sirkulár ne'e bazeia ba Kódigu Estrada númeru 6/2003, ne'ebé mensiona katak bainhira la kumpre orden husi autoridade, sei hetan multa ka koima dolar 45. Maluk sira, sirkulár ne'e hahú funsiona iha loron 7 fulan Abríl tinan 2025. Maluk sira, hanesan ami halo observasaun hahú kedas husi Rotunda Comoro to'o iha Jardín B.J. Habibie katak transporte públiku daudaun ne'e númeru ka menus ona halo para iha fatin públiku liuliu iha estrada públiku husi área Rotunda Comoro to'o iha Jardín B.J. Habibie. Maibé maluk sira, depois de implementasaun sirkulár ne'e hetan preokupasaun ka sujestaun husi komunidade no mós husi deputadu Parlamentu Nasionál ne'ebé husu atu governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte atu kria, para kria ka aumenta fatin estasionamentu iha kapitál Dili, nune'e bele rekolla reseita ba kofre Estadu. Maluk sira, atu hatene kona-ba funsionamentu ka implementasaun husi sirkulár ne'e, ami sei halo entrevista ho motorista balun liga ho implementasaun husi sirkulár ne'e. Foin lalais husi Diresaun Transporte no mós Polísia Nasionál hahú implementa ona sirkulár ida katak bandu ona transporte públiku atu labele para liu minutu 5 hahú kedas husi Rotunda Comoro to'o Jardín B.J. Habibie, karik ita-boot sira hatene ona informasaun. Di'ak, ami hatene ona informasaun kona-ba asuntu ida-ne'e. Maibé ida-ne'e foin inísiu i ita espera katak ba oin liután husu ba ita-nia Polísia Tránzitu ho be Diresaun Transporte tenke halo sosializasaun maka'as liután atu nune'e bele ita-nia komunidade sira tenke hatene. Ne'ebé husi inísiu ida-ne'e ha'u sente ita foin rona, mas agora ita sente hanesan baibain de'it tanba seidauk implementa didi'ak. Depois de implementasaun hahú iha dia 7, agora ohin dia 9, oinsá ita-boot sira-nia observasaun jerál kona-ba engarrafamentu liuliu iha fatin públiku hanesan Rotunda Comoro to'o iha Jardín B.J. Habibie? Durante ba, tuir ha'u-nia haree nafatin de'it tanba liuliu oras servisu ninian ida be atu sai ho be lokraik ida-ne'e, ne'e engarrafamentu husi parte husi be Embaixada Austrália ninian mai to'o lampu, to'o iha plaza ne'e, ne'e engarrafamentu boot. Depois de implementasaun sirkulár ne'e, bandu ona labele para iha fatin públiku sira-ne'e, karik presiza aumenta fatin estasionamentu, nune'e bele fasilita motorista sira atu para. Sin, sin, klaru. Ida-ne'e tenke presiza duni tanba ida para arbiru de'it ne'e mak kria be engarrafamentu ne'e. Sin. Nada. I ha'u agradese tebes tanba ohin hasoru malu ho maun sira hodi bele esplika kona-ba oinsá atu para motór sira iha tuir dalan ne'ebé parkiran nian, no mós ba dalan sira ne'ebé labele atu para. Tanba ita hatene katak liuhusi buat ne'ebé ita para arbiru mak hamosu asidente sira ne'ebé Dili laran, no hamosu kazu oioin. No ha'u-nia sujestaun mak, se bele karik, governu sira bele kria fatin ne'ebé seguru ba para kareta no motór sira, atu nune'e fatin ne'ebé seguru hodi ema para ba no labele mós hamosu macet ou asidente ruma. Mak ne'e de'it, obrigadu. Husi DNTT no Polísia Tránzitu hasai ona sirkulár no foin lalais hahú implementa ona dia 7 labele para kareta liu 5 minutus iha estrada. Karik ita-boot hatene? Sin, ha'u hatene ona. Ha'u hatene ida-ne'e, só ha'u-nia hanoin karik husu ba diresaun para diresaun DNTT, Polísia Tránzitu, hanesan ba ami ne'e prejudika ami, tanba se, ezemplu, dala ruma ami hein pasajeiru ne'e bele kleur. I nune'e mós ami karik hanesan ami han namnigas ita 5 menit ita atu han hotu kedas. Ida hanesan prejudika uitoan. Karik bele sira aplika regra sira ne'e karik bele karik 30 minutus ou bele 30 minutus ne'e másimu. Karik presiza kria fatin estasionamentu ka fatin parkiran ba kareta sira nune'e bele para. Sin. Karik, Sin, i ha'u mós sujere ba be parte diresaun ho transporte, diresaun ho Polísia Nasionál Tránzitu para karik bele kria mós fatin estasionamentu ruma para karik bele ami para ita bele selu taxa ba be Estadu nune'e ita bele kontribui mós ba dezenvolvimentu ita-nia rai. Prontu, prontu. Maluk sira, maski ita hatene katak durante ne'e governu kria ona ka instala ona semáforu ka lampu merah iha fatin públiku ka estrada públiku sira iha Dili, ho nia objetivu ida maka atu fasilita movimentu transporte no mós engarrafamentu, liuliu atu prevene asidente tráfiku. Maibé maluk sira, tuir observasaun balun ne'ebé ami halo iha ne'e, depois de governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte no mós Polísia Nasionál Tránzitu Nasionál ne'ebé fó sai sirkulár hodi hahú implementa iha loron 7 fulan Abríl tinan 2025, ne'ebé bandu transporte públiku atu labele para ona hahú kedas husi Rotunda Comoro to'o iha Jardín B.J. Habibie liu minutu 5. Bainhira transporte públiku viola regras ka kódigu estrada ne'e, sei selu koima ka multa ba kofre Estadu ho montante dolar 45. Maluk sira, hanesan observasaun balun ne'ebé ami halo iha dalan protokolu husi área Rotunda Comoro to'o iha Jardín B.J. Habibie nota katak pontu importante sira ne'ebé durante ne'e kontribui ba engarrafamentu hanesan ita haree iha área líder, supermerkadu oin, no mós iha Timor Plaza ne'e oin, nune'e mós iha Colmera, iha Banku Nasionál Komérsiu BNCTL, Palapasu Dili, no mós iha área Lecidere, hahú ona implementa sirkulár ne'e, no ami nota katak engarrafamentu hahú menus ona mezmu iha oras meiudia, no mós iha dadeer, tanba transporte públiku hanesan kareta no motór sira menus ona para iha fatin públiku sira-ne'e liu minutu 5. Maibé bazeia ba entrevista ka preokupasaun balun ne'ebé hato'o husi kondutór no mós komunidade sira katak governu presiza kria fatin estasionamentu barak liután nune'e bele fasilita kondutór ka motorista sira ne'ebé atu para bainhira atu halo atividade ka sosa buat ruma iha loja ka fatin públiku sira ne'ebé eziste iha fatin públiku, liuliu iha área Rotunda Comoro to'o iha Jardín B.J. Habibie. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.